Хабарш дийцарххий, со майра ву бахарххий, цунах цхьа а хӀума хьалхадер дац. Вай лелош дерг хӀун ду? Ткъа шен Ӏамалах бен стеган гӀуллакх хуьлуш ца хилча, Ӏамал яцахь, каш чохь хьуна дан хӀума а ца хилча, иза дуй, иза сесна ду. Ткъа вай лелош дерг дан хӀун ду? Ткъа вай ваьш мисканаш долу дела, вешан ницкъ ца туу дела, вешан Ӏамал тоъаш йоцу дела. Веза хилла волчу Деле, Цуьнан пайхамараша а, элчанашка а, асхьабаша а, эвлаяаша а, бакъонца, Ӏилманца Ӏамал йина болчу Ӏеламнаха а, Делах кхоьруш, боьлхуш Ӏаш болчу бусалба наха а доӀа дича, цара вай Деле дехча, гӀо хир дара-кх вайна бохуш, оцунна тӀе ойла ю вайн сесна бусалбанех. Доьхуш верг Дела бен воцийла массарна а хууш ду. Масала, Дела воцчуьнга кхечуьнга доьхуш ду бохуш верг, иза ма эгӀаваьлча стага а дуьйцу къамел дац. Иштта и цхьацца ца оьшуш хьалха а догӀуш, тӀаккха говр тӀехьа а йиккхина, ворда хьалха йиккхина, дӀагӀур герий хӀургом. Да. И дан гӀерташ бу цхьаболу нах, вай дуьйцуш дерг иштта дац, вайна говр хьалха юйла а хаьа, хӀургом тӀехьа юйла а хаьа. Вайна кхоьллинарг АллахӀ вуйла а хаьа, АллахӀах дукхах кхоьруш верг дикох вуйла, Дала хьа а аьлла: «Инна акрамакум Ӏиндаллахи атқакум», шух дикох верг сох дукхах кхоьруш верг ву аьлла Дала. КӀайн ву аьлла, сийлалла хир яц шуна, Ӏарбо ву аьлла, вукху къоман сийлахь хир вац шуна. Сох дукхах кхоьруш верриг шух гӀолехь ву шуна аьлла. Ва амма бакъ ду, пайхамаршкарий, элчанашкарий, асхьабашкарий, эвлаяашкарий, бакъонца, Ӏилманца Ӏамал еш, йина болчу я еш болчу Ӏеламнахерий, Делах кхоьруш, боьлхуш болчу бусалба нахерий вайна гӀо хирг хилар вай кху чу Ӏар санна цӀена бакъ ду. Дала царна жоп лур ду, тӀаккха и луг ца хилча, муха хир дара иза? Шелара Сойп-молла, Элах-молла хилла, ЧӀентий-Юьртара Элах-молла, Сойп-моллий устаз хилла, Доккий устаз хилла, Дедий устаз хилла, дуккха эвлаяий устаз хилла, ЧӀентий-Юьртара Элах-молла. Ткъа ЧӀентий-Юьртара Элах-молла 10 шо хаа тоьхна, лаца а лаьцна, Сибрех вахийтина, вахийтучу дийнахь, ЧӀентий-Юьртарчу молле суьдо аьлла, тӀаьххьара дош хӀун олу ахь аьлла. Аьлча ЧӀентий-Юьртарчу моллас аьлла боху-кх баккхийчара хьадисана. ХӀун хир Дела воцчунна ца хаьа, юха вогӀур ца вогӀур Дела воцчунна ца хаьа, къайле Делехь бен яц. ХӀара шена аш хӀара 10 шо хан кхайкхо, шен латам бина волчу стагана Дела шен дуьхьа къинтӀера велахь ша аьлла-кх цо хьалагӀаьттина. ТӀаккха Сойп-моллас цу дийнахь йихкина назм ю шен устаз лаьцначу дийнахь. عدا العادون وازدادوا وقد عادوا كما اعتادوا عن العدوان ما حادوا إلى الطغيان قد عادوا бохуш, ехха ю иза. Цуьнан маьӀнехь хӀун ду? Цу дийнахь Шелара Сойп-молла кхайкхаш ву-кх: هلموا للشكاية من وبال على الرجال أثقل من جبال. ХӀай Делан гергара нах, хӀай Делан эвлаяаш, тахана орцах довлийша тхуна. Тхан устаз Элах-молла лаьцна дӀавуьгуш ву-кх. ХӀай Делан гергара эвлаяаш, тахана орцах довлийша тхуна. Даккхийчу ламанал дазделла баланаш тхан вортанашна тӀе охьалегга-кх. И бала тхуна тӀера гӀо деш Деле тхо хьалха даха, тхан устаз хьалха ваккха алий, тхуна гӀо дан Деле тхо деха, схьагуллойша Делан эвлаяаш аьлла, Шелара Сойп-молла эвлаяашка хьабийла бохуш цаьрга дехар деш хилча, тӀаккха вай пайхамаре кхайкхича, устазе кхайкхича, эвлаяэ кхайкхича, вай Деле кхайкхаш ду. Цаьрга ваьш гӀо деха, Деле вай деха бохуш ду вай, кхечу стагера деха а ца боху вай. Цундела дика нах, хьан а хӀуъа дуьйцахь, дика хила безаш бу. Эвлаяаш эвлаяаш хила безаш бу, асхьабаш асхьабаш хила безаш бу, наха тӀе хабар дийцарах церан галдала хӀара дац. Эвлаяаш дийна болчу хенахь эвлаяаш баттара дихкина тур санна бу, кхелхинчул тӀаьхьа, дийна болчу батта чохь долу тур санна бу, кхелхинчул тӀаьхьа баттара дихкина тур санна бу аьлла хуучара. Эвлаяаш, тахана Делан элча ву-кх, тахана хьалаца мегар ду-кх Делан элча, Дела салам хуьлда цунна. Шен ровзат чохь тӀегара охьа а хайна, Ӏаш ву-кх Делан элча. Тахана шен ровзат чохь дийна а ву Делан элча. Шен уммато дика Ӏамал йича, воккхавеш ву, шен умматера вон Ӏамал еш, халахеташ Ӏаш ву. ТӀаккха пайхамаршка долу хьаллий, элчанашка долу хьаллий, эвлаяашка долу хьаллий, вешан хьелах вай дуста хӀоттар гӀуллакх хир дац, церан хьал ша ду, веза хилла волчу Дала ша, шен гергара нах безар Дала лойла вайна. Амин. Царна дуьхьал хӀума дийца гӀертарх Дала лардойла вай. Эвлаяашна дуьхьал хӀума дуьйцуш волу стаг, цунна юьхь тӀехь бос хир бац, рицкъанах беркат хир дац, цунна дагахь доцург хилла хӀаллакьхир ву. Эвлаяашна хӀума ала мегар дац, эвлаяашна боху ахьа ма, бусулба нахана а ала мегар дац хӀума. Мегар дац. ТӀаккха бусулба нахал дехьа даьллачул тӀаьхьа керста нахана а ле мегар дац. ХӀунда аьлча Дала ша боху Къуръан чохь: керстанехан делашна ле ма лелаш, шу шайн делашна лоьхьа, уьш шена луьйр бу шуна. Иза шена ца летар дуьхьа, цаьрга ца луьйш хьан Ӏелаш боху вайга. Вай массо а динехь гӀиллакх хила боху, гӀуллакх хила боху, оьздангалла хила боху, Башир-Хьаьжа. Дала дика дойла вайна. Амин.